Sile zan thumnak a donghnak cawnnak kan vun thawk lai. Zahan zan ah ka chim cang bantukin tuzan kan cawn dingmi hi thlarau lei kan ṭhannak dingah mino nih siseh, upa nih siseh, pastor nih siseh, aho paoh nih kan tuah khawh i tuah awk zongah a ṭha fawnmi thil tampi lakah pali te hi tuzan caan ah kan ngeihṭi ding in i hrawm ding in kan sawm hna. Laimi Khrihfa kan ṭhan ning hi zoh ve lengmang tikah a hleikhun in Khrihfa kan ṭhan ning ka ti tikah thlarau lei kan ṭhan ning hi zoh ve lengmang tikah kan ṭhang ngai kan ṭhang ngai tawn ko. Foinak in a tlangpin kan chim si ahcun asinain kan ṭhan ning hi a hmaan lo ti hi a tampi nih kan hmuh cangmi a si. Keimah zong nih ka hmuh ning a si. Kan ṭhan dan khi zeitindah um si ahcun thlarau lei kan ṭhang kan ti ke khi cenpi khin a van tawng bantuk pi khin kan ṭhang i tlawmpal ah khin kan tla ṭhan, tlawmpal ah revival kan ti kan ṭhang ṭhan i cucu revival tinak zong cu va si men lai nain minung kan sining zong cu a va si men lai nain cucu ṭhan ning hmaan lo ngai in kei nih cun keimah pumpak nih cun ka hmuh. Zeidah kan lawh tiah cun kan ṭhan ning hi guitar a khi rawk dihmi hna khi kan lo. Kan ṭhan ning hi aa dawh bak lo, a hmaan bak lo ti hi cucu keimah lawng nih si loin kan hmuh ciomi a si ko lai ti ka zumh. I a ruang hi zeidah a si hnga ti hi kawl lo awk cu a ṭha lo. Zei ruang ah dah kan ṭhang ko nain kan ṭhan ning hi a hmaan lo? Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak kan timi atu kan cawnnak nih aa tinhmi cu khiti vung ti thlarau le va kai vung va tlak ṭhan phun khi si ti loin nitin kan nunnak bak ah hin Thlarau nih a hruai i dai ten ka biahram ah ka rak chim cangmi cu Thlarau nih a hruaimi nunnak timi hi hawi hleipi hawi he aa lo lo tukmi pi a ṭhusan tukmi pi zong a si lo ee, simple te khi a si ko ti kha ka rak chim cangmi kha si. Kha bantuk i kan kal khawh nakhnga ding ah nitin kan nunnak ah, rian kan ṭuannak ah, ca kan chimhnak ah, cozah zung ah rian kan ṭuannak ah, ca kan cawnnak ah, innchung kan i chawhnak ah, inn rian kan ṭuannak ah, kan nupi kan fale he kan i pehtlaihnak ah, kan vale kan fale kan u kan nau he kan i pehtlaihnak ah thlarau nih a hruaimi nunnak kan ngeih khawhnak ding kha zeitindah kan tuah awk a si, zei pawl dah tuah ding kan ngeih, lamthar kawl ding tiah kan rak chim cang kha. Kan ṭhan ning a hmaan tawn lonak hi thlarau lei kan pale hna, kan nule hna thiamsang tampi nih hlathlainak an tuah hnuah dingrep kan ngeih lo caah a si ti hi an chim, an ṭial. I dingrep ka ti tikah hin sikan kan ti ko lai cu, sikan kan ngei lo tuk. Laimi kan thlarau nun dan hi keimah zong ka hngalhnak le fiang tein ka hmuhnak hi a sau hrimhrim lo. Sikan kan ngei lo tuk, sikan kan ngeihmi pakhat hmeh um lo. Lungthawh caan ah lungthawh ning in a tuahmi lawng khi kan si. Thlarau lei thil kong zong hi tahchunhnak ah keimah telhchih zong in ka si ko lai. Kan nunnak ah hin caan tampi cu kha te kan lungvun tho cemam i chungkhar ah pumhnak Bible rel thlacamnak kan ti. Kan lungvun tho i kan vun tuah zan khat zan hnih zan thumnak ah um ko sia kan ti a cutin kha ruangah kan ti a har ning khi dingrep timi hi kan i chiah kho bak lo cun khi chungkhar pumhnak te lawng khi ka chim duhmi si lo. Thil tampi a um taktak cun thlarau lei khi bantuk Bible rel thlacam te bantuk chungkhar pumh te bantuk kan hei tuah tawn mi chun am khat hnih amu khi pawl khi Pathian he kan i pehtlaihnak ah a biapi tukmi an si ti kha kan hngalh tuk cia a si ko lai nain a thar in vun hngal ṭhan hna usih ti hi ka duh ko. Pathian he aa pehtlaimi zumtu kan sinak zong hi khi nih khin sullam a ngeihter. Zumtu ka si ti thla zong cam lo, pumhnak zong tuah lo, Pathian he pehtlaihnak caan khi bantuk tete sermi ngeih lo cu zumtu kan sinak zong hi sullam a ngei lomi a lo ko hnga lo maw, sullam a ngei hnga maw ti khi ka ruahnak cu a si. Khi bantuk tete kan tuahmi nih khin thla kan cam, Bible kan rel, thlarau in thazaang kan lak, thlarau kong kan ruat, Pathian he pehtlaihnak kong, Pathian dawtnak kong ruah caan kan pekmi hrimhrim nih khin midang he kan i pehtlaihnak zong khi a ṭhatter i cun kan rianṭuannak zong ah khin dinfelnak te hna, i pumpeknak te hna zong khi khi bantuk duhnak te hna zong khi a va ṭhanter chin. A ruang zei? Pathian he kan i pehtlaih tikah thlarau nih cun dakaw a kan hruai cu. Cu bantuk te cu, cu bantuk nunnak te cu mino hna zong nih hin ngei cio u si law, upa zong nih ngei cio u si law, aho kan si zong ah cu bantuk nunnak te cu kan hmuitinh zong rak si seh ti kha ka chim cangmi kha si bantukin cu bantuk kan si khawhnak dingah kan tuah khawh dingmi thil phun li kan i ruah hna lai. A phun khatnak a biapi tak aho paoh nih kan tuah khawhmi si. Sihmanhsehlaw phun li ka chimmi chungah hin a foimi phun khat hmanh a um lai lo ti kha ka theihpiak cio lo tiah sawm kan duh hna. Thlacamnak in Pathian bochannak bakin tuah dingmi a si i a foi bik cun sinan atu ka chim dingmi hi a foi cu an foi hlei lai lo ti kha chim ka duh. Pakhatnak, pakhatnak i zapi nih kan tuah khawhmi cu Bible rel, kan hmuhtonmi tete catlap ah i ṭial le thlacam hi si. Hi pathum hi phunkhat ah chia ko hna usih law. I Bible rel he kan vun chim hmasa ta lai. Laimi tampi nih kan i palhmi, kan i cawnpiak ning zongah kei nih cun ka palh kho ve na tein keimah hmuhton ning in ka chim si ahcun kan i cawnpiak ning ah le kan ruah ning ah kan i palh ngaimi cu Bible rel kan ti tikah hin Genesis in biathlam tiang vui zeizat dah ka chuah timi kan i tinhmi hi a hmaan lo ngai tiah ka ruahmi a si. I a rel khomi nih an relmi le nan rel cangmi kha poinak pakhat hmanh um lo. Cun nan va rel zong hin atu zong hin a poi ah ka chia lo. Sihmanhsehlaw kan ruahnak chung a ummi kha Bible rel kan ti tik paoh ah hin Genesis in Exodus, Leviticus, Number ti phun i rel kha khalawng ah khan Bible rel taktak ah kan ruah. Khakha a si lo. Bible ṭialtu hna zong nih an i tinhmi a si lo i an ṭial caan zong aa khat bak lo i Bible hi ti an ti zong hin hitin aa changchang in rel ding ah a kan tuahpiakmi a rak si lo i cu bantuk Bible relnak nih cun zeidah aa tinh tawn tiah cun Bible zeitluk in dah ka hngalh lai kaa chingchiah lai ti kha si. Khakha si loin atu ka chimmi Bible rel ka timi cu zei bantuk dah si ti kha kan vun zoh hna lai. Kei hi Bible cachim ka si tikah Bible ka rel tikah hin khi siangngakchia chimh ding phun lawng te khin rel ka hmang. I cucu kaa hngalh tikah hnu ahcun zeitindah ka rel ti ahcun devotional an ti. Thlarau thazaang lei laknak i an ṭialmi zong khi tampi vun rel khawh i Bible khi kap tam deuh in rel khawh zong khi keimah zong khi kaa zuam len ve. I hi tukforhnak ngan ngai si. Bible sianginn i a ṭuanmi te hna a hleikhun in Bible ca a chimtu hna Bible si an ṭuanmi zongah kan ca tukforh nak ngai a si tiah ka ruahmi cu hi atunai ka vun chimmi te kha si. Mi cawnpiak ding lawng te ah Bible rel i mah thazaang caah um ti lo kha a foi taktakmi a si. I kan midang ca lawng te kan rel tikah kanmah cu hngalhnak kan khat nain ka chim tawnmi kha kanmah thazaang um ti lo Pathian he pehtlaihnak zongah kan bawm lo kan rel kan hngalh hi nih cucu a chim duhmi si kan ti a dih. Kha bantuk si sual lonak ding ah khan a lamkip in Bible kha vun rel ve a hau. Ka relmi nih hin Pathian nih ka relmi hmang in hin Pathian nih zeidah cawnpiak le chimhhrin a ka duh, zeidah theihter a ka duh, zeidah hngalhter a ka duh ti lungput te khin Bible hi kan rel ding ah a biapi ngaingai. Bible te hna, Bible chung i a ummi kong te hna hi a thiam in thiam lawng i timh si loin ka chim cang bantukin a thiam in thiam, biakam hlun kha a thiam in thiam, biakam thar zong kha a thiam bak in thiam ti lawng khan si loin kha bak nih khan kan nun hi a thlen ve ding kha a biapi ngaingai. Ka chim cang kha zahan ah Bawi Jesuh Khrih chan ah Farasi mi hna, phungbia cawnpiaktu hna, an cathiang an theih ning a thiam bakin an thiam cu. An nawlbia vialte zong kha an thiam dih kha. Baihat zong in an zah dih bak. An theih tuk. Sihmanhsehlaw zeidah an rak bau ti ahcun kha an cathiang le an biaknak anmah lila nih an chimmi biaknak nih a rak tinhmi i ngaihthiamnak te hna, dawtnak te hna, i theihthiamnak te hna kha an chunglei taktak ah a rak um lo. An chunglei taktak ah mi pakhat nih zeitik ah dah a sual lai i nawlbia ning in bia ka ceih lai ti te hna lawng an ruat. Zeitindah keimah ka miak lai? Hi thil ka tuahmi in hin zeitindah keimah thangṭhat ka co lai? Mi nih zeitindah an ka thangṭhat lai maw thangṭhat lo ti bantuk lawng te an ruah tikah Bawi Jesuh nih cun thlan te hna he a tahchunh hna nak kha si. I ka chim duhmi cu Cathiang rel kan ti tikah hin a theih in va theih va hngalh a thiam in va thiam dih kha chim duhmi si loin nitin kan nunnak caah thazaang ca in rel kong kha ka chim duhmi a si ti kha ka chim duhnak a si. Cucaah cun Bible rel ning hi cu bantuk thazaang laknak ding ca Bible rel ning hi phun tampi a um. I Pastor Rick Warren hna nih khin cun phun 12 khi a ṭial i a ṭha ngai. Sianginn zongah MACS class ah keimah zong nih khikhi ka chimhmi hna kaa tlaihmi a si. I atu ka chim dingmi hi phunkhat te zapi nih kan tuah khawhmi ka chim lai i khi chung i zong a si lai lo. I tuak tikah ti cu zapi nih kan tuah khawhmi a si ko rua tiah a fawi bik te ka ruahmi te phunkhat in hrawm kan duh ve hna i cute cu ṭha tein rak rak ngai hmenh law na tuah khawh hrimhrim lai tiah ka zumh i na thlarau nunnak zong hi te nih hin hi rel ning te nih hin an bawmh hrimhrim lai tiah ruahchannak ka ngei. I pakhatnak ah zeidah na tuah lai Bible ka rel lai na ti si cun thla na cam lai. Hi ka relmi thawngin hin na relmi thawngin khan thazaang an pek nakhnga thla na cam lai. Tahchunhnak ah Pathian atu i na biathiang ka rel dingmi hi cathiang ka rel dingmi hi thluachuahnak ka pek piak law ka thinlung ka nunnak a rian ṭuan law ka rel tikah pakhat khat chimh na ka duhmi ka chim law thazaang ka caah thazaang thar a si khawh nakhnga ti bantuk khin thla na cam ko lai. I na rel dingmi kha Bible siang kaimi kan si dih lo caah a dal kha a tam tuk khomi si caah na duhnak na ti khawh tawk te kha i thim ko thilrit tuk kha a hau lo. I naa thim lai i kha naa thimmi hi cen in hi cen hi tuzan cu ka rel lai tiah thlacam na nen i mah kha te khan a rel tikah biapi tukmi cu step pahnihnak step pakhatnak cu cam step pahnihnak cu kha na rel cang lai na rel tikah cang khat na dih bak khan na din lai i na ruat lai aw tahchunhnak ka vun ti lai kan fian khawh deuh nak dingah zeidah kan rel hnga ti ahcun tahchunhnak ah Luka thawngṭha dal 12 i Pathian i bochan u timi tangah khan tlawmpal na thim hnga tahchunhnak bia mu kha thla na cam cang Pathian hi in hin nangmah nih na duhmi rak ka chim ko thazaang ka pe ko tiah thla na cam i lungtak ten na rel kha Pathian i bochan u timi a cang khatnak cang 20 le cang hnih cu si dal 12 cang 20 le cang hnih. Cun Jesuh nih a zultu kha a thawh hna i hi caah hin pei nunnak ca i nan herhmi rawl le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kong ah nan lungre thei hlah u kan ti hna cu kan ti hna cu a ti. Kha cang khat sim kha kha dih khan na len thluahmah lai lo na din lai. Ṭha ten na ruat le mah na relmi kha aw ka hin zeidah a kan ti a herhmi hnipuan kong nan pum kong rawl kong ah nan lungre thei hlah u kan ti hna mah ruang hin pei kan ti hna cu a ti tikah a cungah zeidah chim hnga a cungah mirum mirum hrut bianabia kong a chim te na ruat mah cang khat kha aw hi kong ah lungre thei hlah u timi kong ti kha na hei ruat ko na ruah sawsawh ko a zeidang a thukpi kha va ruat tinak si lo mah na relmi kong kha nang ma ruah ning ten na ruah ko cu dih in cang khat na thawn ṭhan lai cang khat na dih in na ruah ṭhan lai tahchunhnak ah zeicahtiah nunnak hi rawl nakin biapi deuh ngaingai a si i pum hi hnipuan nakin biapi deuh ngaingai a si na din ṭhan lai na ruat lai. Zeidah chim duh hnga? Nunnak hi rawl nakin a biapi deuh, pum hi hnipuan nakin biapi deuh. Zeidah sullam a ngeih? Na ruah khawh tawk te khan na ruah kho lai. Hi theng te hin ruat tinak a um lo. Khakha cucu step 2 ah na tuah dingmi si. Step a pathumnak ah kha tikhan na tuah na tuah na tuah i na rel dih. A pathumnak ah zeidah na tuah lai ti kha na rel dih ah khan a step 2 ah khan sorry tikhan verse pakhat hnu pakhat aw cang khat hnu cang khat na ruah dih in khan a dal ning te khan a dal ning silo mah na thim nih a huap ning pi khan vui khat maw vui hnih maw na rel ṭhan lai na rel ṭhan lai kha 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 step pahnihnak step pathumnak ah hin na rel mi i a chim duhmi a biapi bikin a chim ko rua tiah na ruahmi pawl kha naa ṭial lai. Tahchunhnak ah ka hin biapi bik tiah na ruahmi kha tahchunhnak bia mu tahchunhnak ah na ṭialmi chungah aw herhmi rawl le hnipuan kong ah lungre theih ding kan si lo ti hi a chim duhmi si ti khan na hei i ṭial hnga. Kha bantuk khan a chim duhmi a si rua ti khan cun ka hin zeitindah na ṭial ti ah khan langak khi zoh hna hmanh u ti tikah a chim duh bikmi hi aw hi bantuk hnipuan fenh ei le tirawl kong hi Pathian nih a kan cawm ko lai lungretheih tuk ding si lo ti hi a chim duhmi si tiah a chim duh bik tiah na ruahmi kha na hi ṭial ko lai nangmah nih na ruahmi kha. Cu dih cun a step palinak ah na relmi a sullam le a biapitnak kha midang va chim hna ning law hi ka relmi hi zeitindah ka chimh hna hnga timi kha naa ṭial lai. Tahchunhnak ah, aw ka hin langak khi zoh hna hmanh u. Thlaici an tuh lo, rawl zong an ṭuan lo ti te hna kong a chim cu mu. Rawl chiahnak buk zong an ngei lo, rawl khonnak ruk zong an ngei lo. Asinain Pathian nih a cawm ko hna. Nannih cu van in a let tampi in pei nan sun deuh cu a ti tikah hin aw mi khi cawnpiak hna si ahcun tahchunhnak ah aw thilpuan fenh aih kong ti le rawl kong ruah in lungrethei in kan um ding a si lo. Pathian nih a kan cawm ko lai ti kha cucu hi nih hin a kan cawnpiakmi a si ti bantuk kha langak hmanh cu bantuk cu bantuk a si a tin a cawm hna a si ahcun kannih chinchin cu a sunglawi tukmi kan si ti kha ka hin a kan chimh ti bantuk tete kha naa ṭial lai. Nangmah nih midang chimh chin dingah na ruahmi kha naa ṭial ko lai. Step panganak. A panganak ahcun na lung an tawngmi paoh na ṭial cang lai. Na lung an tawngmi paoh tahchunhnak ah ah ziah mah nih hin keimah hrimhrim a ka chimh ko rua ziah tu thla ei awk kan i za sual lai lo tu thla ka lahkhah kan i za sual lai lo tiah ka lungre theih lengmang mi te hna hi tu thla zeidah kan ei lai thlacheu tiang cu kan i za lai nain ni 20 hnu khi cu zeitindah kan i tuah lai ti bantuk ka lungre theih tukmi nih hin zei ṭhathnemnak tal a chuahpi maw chuahpi hlah ah tiah na lung chung i ummi paoh kha na ruahmi paoh kha na ṭial ko lai. Kha na relnak thawngin na lung a chuakmi paoh na ṭial lai. Cun a step paruknak ah a donghnak ah zeidah na tuah lai tiah cun Baibal na relnak chungin Pathian nih a ka chimh rua tiah na ruahmi kha naa ṭial lai. Cu Pathian nih a ka chimh rua tiah na ruahmi kha khakha Pathian nih a ka chimh a ka cawnpiak ko rua tiah na ruah i kha chungin thazaang na lakmi thlacamnak te naa ṭial lai. A ṭial bakin thlacamnak te kha naa ṭial lai. Tahchunhnak ah thla thlacamnak te khi naa ṭial lai i thla na cam ko lai cu. I tahchunhnak ah Pathian kaa lawm tuk hi Baibal hi Cathiang ka relnak thawngin thlakhat chungah ka lungre theih tawn lengmangmi theih ding a si lonak kha ka hngalh ṭhan i a kan cawmtu a kan kengtu nangmah na sinak kha na ka hngalhter ṭhan i kaa lawm tuk ti kha kha bantuk kha naa ṭial lai i na cam ko lai. A biapimi cu khakha Cathiang relnak in Pathian bia Cathiang relnak in kan nunnak ah thazaang kan lak i Pathian he pehtlaihnak ngeih kha aa tinhmi cu a si ko. I cucu Baibal relnak, Baibal rel dih in hmuhtonmi tete ṭial ka timi zong kha biapi ngaingai. I kan hmuhtonmi tete ca tlap cauk chung i diary chung i kan i ṭial tawnmi nih hin kanmah le kanmah zong aho kan si a kan hngalhter kan rel ṭhan tikah. Cun khi bantuk kan hmuhtonmi tete kan ṭialmi nih khin Pathian he kan i pehtlaihnak zongah sullam tampi a ngeihter tiah ka ruah. I kan i ṭial tik balte ah mino hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu a har bak lai. Diary ṭial a har ning keimah zong ka ṭial kho zungzal lo. Nifatin tlolh lo bakin diary ṭial timi hi a har taktak lai. Ka chim cia cang kha ka biahram ah tuah ding kan chimmi hi har lomi um lai lo. A foi tein lo lai nain na tuah taktak tikah an har lai. Sihmanhsehlaw cucu kan i zuam ve a hau kan timi kha si. Lamthar kawl ve kan hau kan timi kha si. Cucu na ṭial ko lai. Tahchunhnak ah kan ṭial tik bal ah hin mah ni nihin cu tahchunhnak ah nihin cu ka hawipa he lakphak kan ding i mah kong kan i ruah ti bantuk khi kan hei i ṭial. Khi tiang lawng hmanh khi si loin thuk deuh in ruah i ṭial khawh rih si. Makhakha makhakha na hawinu na hawipa he nan i ton i lakphak nan i ruahnak lakphak nan dinnak i bia nan i ruahnak kha mah chungah zeidah ka cawn zeidah a ka chim ah kha kha zong kha Pathian nih lam a ka hmuhsaknak pakhat a si men lai dawkaw mah ka hawinu ka hawipa hmangin ti bantuk kha kha bantuk te hna tiang kha na va ruah i naa ṭial khawh chinchin ahcun a ṭha tuk hnga. Pathian han pehtlaihnak ah a kan ṭhantertu dingah kan hmuh tonmi tete i ṭial kha chim duhmi a si. Cun thlacamnak kan ti tikah nifatin zing chun zan ei lai ih lai ti bantuk kan tuahmi zong hi aa va tel kho ko. I Muslim pawl nih hin nikhat ah vui nga thla an cam i Catholic phungki pawl nih hin nikhat ah vui sarih thla an cam. Cucu cawntlak ngaingai zong a si. I cheukhat nih cun mino pawl cheukhat hoi ah nih cun kan nih kan cam ve ko cu ta ka thawhka rawl ka ei lai chuncaw ka ei lai zanriah ka ei lai zan ka ih lai ti bantuk vinga ka cam ve ko ti khan timi zong nan um kho men i sihmanhsehlaw kha theng kha chim duhmi si lo biatak ten caan pek i vui nga vui sarih an cammi kha ka chim duhmi si cawntlak ngaingai a si sihmanhsehlaw thlacamnak kan timi hi ṭuanvo ka ngei ti phun in khi obligation phun in hmuh lo ding hi biapi ngaingai. Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian duhnak kan hngalhnak, kan theihnak caan ṭha opportunity tu in thlacamnak khi hmu kho u selaw cucu sullam a ngeimi thlacamnak a si hnga. Kan lungthin le kan ruahnak zeizong vialte Pathian sinah kan chiah, Pathian hmai ah hihi ka si tiah kan i ong i Cuticun Pathian hihi kei ka sining taktak a si timi kan i onnak caan ṭha, lawmhnak bia chimnak caan ṭha. Cun Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi kan hngalhnak caan ṭha bantuk zong khin thlacamnak hi hmu kho hna usih law ti ka duh ngaingai. I thlacamnak kong ah hin tlawmpal te vun chim chap ka duhmi cu thil pahnih te a si. I thlacamnak kan ti tikah hin kan duhmi paoh lawng hal khi si lem loin mi tampi zong nih an chim cang nain ka chim ve ko lai keimah ka hmuh ning te. I Baibal cawnpiaknak thlacamnak kong khi kan zoh ve tikah kanmah nih kan duhmi paoh kha va hal thluahmah lawng kha a si lo aa tel ve ko natein kan thlacamnak ah i tel kho seh ti ka duh ngaingaimi cu Pathian cu ticun ticun siseh ti ka duh ti lawng si loin Pathian na duhnak aa hrawm khomi, na duhnak ah aa lawm khomi, na duhnak ah aa nuam kho vemi, a hna ngam kho vemi ka si khawh nakhnga thazaang ka pe ti bantuk zong khi kan thlacamnak khi si deuh ve selaw ti ka duh. Cucu ka duh khakha ka duh ti lawng te si loin na duhnak hi ka caah a har zongah cu harnak cu a pah khomi ka si khawh nakhnga thlarau ṭhawnnak ka pe ti zong khi kan thlacamnak chungah aa tel ve ahcun a tling ngai khun lai ti ka ruah. Khatlei ah mi cheukhat nih an ti tawnmi, cawnpiaktu cheukhat nih an ti tawnmi cu hal hlah u, nanmah hal lawng te kha si lo, Jesuh bantukin nangmah duh bang si ko seh ti kha thlacamnak cu si tiah an ti tawn. Cucaah cun thlacamnak te hna hi biapi tuk a si lo tiah a ruatmi zong tampi um a si. Sihmanhsehlaw Baibal kan rel tikah kan hmuhning kan ruahnak le kan zumhnak cungah hin tampi aa hngat i kei nih ka hmuh ve ning ahcun Pathian hi na duhmi na herhmi kha hal ko ti hi thapek kan duh. Thlacam bak ko ti hi thapek kan duh ko. Zeicahtiah keimah in ka chim si ahcun thla ka cam tikah hin zeidang ruangah si loin ka santlaih lonak ka langhter khi si. Pathian kaa bochannak ka langhter khi si. Pathian keimah lawng nih cun zei ka tuah kho lo. Keimah lawng in ka tuah khawh lomi a tam tuk. Hi thil hi i tuah kho seh ti ka duh nain Pathian nangmah kan bochan, nangmah lawnglawng nih na tuah khawh lai. Keimah hi cu ka der tuk, thazaang ka ngei lo ti. Keimah hi cu zeihmanh ka si lo, Pathian nangmah hi cu zei na si zei paoh tuah khotu kan bochan timi kan langhternak khi a si. Cucaah cun thla khi cam ko, thlacam hi daithlang hna hlah usih. Pathian nangmah duh bang si ko seh ti cu cuti kan kal lai kan ti tham si ahcun zeidah chuak kho? Zeidah chuak kho lai tiah nan ruah cio? Thlacam cu um ko seh ti chuak lai cu. Pathian nih cun zeizong vialte a theih dih ko caah kan duhmi zong theih kan herhmi zong a theih ko caah kanmah nih hal len le chimh len rimaih pek len hau lomi Pathian si cu ca cun um ko seh ti a foi te. Cun thlacam lo lengmang tikah Pathian nangmah kan bochan nang nih ka bawm ko timi kan hman lo tikah mah le mah i bochannak a chuak. Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan dawnkhantu ah zahan ah kan chim cang. Kha bantuk mah le mah i bochannak te hna kha a chuah caah thla hi kan cam awk a si ko ti kha vun chim chih a karlak ah vun chim chih ka duh. Nikhat chung i kan thlacamnak a dangdang pawl hi cu aa khat peng kho. Thlacammi kha hi ṭih ding a si lo ti hi chim ka duh. Thlacam hi a ṭhusan phun deuh le biafang dawh phun deuh le a tawi deuh le a sau deuh hi a biapi a si bal lo Khrihfa zumhnak ah. A biapi mi cu Pathian si he kan i pehtlaih kha a si ko. Cucaah cun nihin ni tuzing i rawl ei lai na thlacammi le thaizing zing i rawl ei lai na thlacammi kha a khah zong ah a poi bak lo. Khakha i soi ding zong a si lo. Tahchunhnak ah ka chim hmanh lai. Tahchunhnak ah ei lai ah thla kan cam tawn ning cu mah hi zong hi a si peng kho ko. Tahchunhnak ah Pathian ti le rawl na kan pek caah kan i lawm tuk. Kan ei ding ti le rawl hi kan caah santlai ding in thlua kan chuahpiak ko tiah khakha chim cam peng khawh a si ko. Lungtak ten a si awk tu kha biapi mi kha si. Cun tahchunhnak ah zinglei ah Chun nitlak kan tlonlennak ah na dawtnak in kan hruai law zan caan tiang him tein kan phanhter ko tiah zingka kan cam khawh ko cu mah kan cam peng khawh ko. Cun zan caan ah lungdai hnangam tein kan i hngilh khawh nakhnga le zinglei ah dam tein kan thawh i ṭha chin in na rian kan ṭuan khawh nakhnga kan bawm ko sawh ti bantuk khi a si hnga. I thlacam i khah kha ṭih ding a si lo. Cun thlacam zong kha ralchiat a si hlei lo. Kan hawipa hna nih cun aa capo ngaimi si. Rawl ei lai thlacam te hna cu ralchiat taktak si hei ti cu. Capo in khin hei chimmi khi si. I tahchunh rawl ei lai thla kan cammi tham cu a thurhnawmmi um sual lai, kaa dolh sual lai, ka paw fak sual lai i cun ti ralchiat bia khi si ti khi si. Zan ih lai thlacam te hna zong khi ka mangchia sual lai, zan ki ka rap khat khat ka cang sual lai ti khi kan phan ruang a si. Pasal si ahcun thlacam bak lo ding, thlacam cu ralchiat si hei ti. Capo in a chimmi si an nih tu cu i zei si paoh ah taktak cun thla kan cam cu Pathian kan in bochan ko, kanmah lawng in kan tuah kho lo, nangmah umpinak kan herh, nangmah bawmhnak kan herh, kan herh ko hi Pathian tinak khi khi bantuk tu khin kei nih ka hmuh ning cu a si. I a sunglawi bikmi thlacamnak cu lungthin taktak tein a herh baumi hna ca i thlacam hi a si ko. A herh baumi caah thlacam hi daithlang hlah usih. Cun chim ka duhmi cu thlacam kong ah thlacam timi hi chun nitlak zong kan tuah khawhmi a si ti hi kan philh lo ding ah biapi ngaingai fawn. Pathian kan sin a umnak ruat bu tein rian kan ṭuan cuahmah bu zong khin thla kan cam kho. Kan lungchung tein cam khawh a si cu. Thing kan tan pah, thing kan ceh pah, rawl kan chuan pah te zong khin Pathian nih a ka umpi timi ruat bu te khin thla kan cam kho. Cucu thlarau nih a hruaimi hna nunnak chungah tampi tuanbia chungah kan hmuh cangmi zong a si. Kha cucu thlarau lei kan ṭhannak ding i kan tuah khawhmi Baibal rel hmuhtonmi tete i ṭial thlacam kan tuah khawh bakmi si. Cucu pakhatnak. A pahnihnak hi a biapi chinchin hoi cang lai. I a pahnihnak hi hawikomhnak a si. Hawikomhnak hi kan herh taktak thlarau lei kan ṭhannak ding ah hin. Hawi he thuk ngai in i pehtlaih i caan ser khi a si. I cucu zapi caah a foi lo ngaimi thil a si kho. Caan pek a haumi si. Hawikomhnak timi zong hi taktak cun commitment si. I pumpeknak khi si a herh. I cucu hawi he a thuk ngai pe a thukmi pehtlaihnak ngeih khawh zong cu a har ngaingai men lai. I sihmanhsehlaw atu ah hin hawi he i pehtlaihnak lei ah chambau ngaimi na sinak hngalh a si ahcun Khrihfa hawikomhnak ah naa tel deuh hau, naa zuam deuh ve a hau ti kha ka hin vun chim ka duh. Khrihfa hawikomhnak chung i kan i teltumnak nih khin pakhat le pakhat a kan hngalhter, a kan theihthiamter lengah khin kan nunnak lamthluan ah kan hmuhtonmi tete kan i theihthiam piak tikah zeidah a cang tiah cun khi nih khin thlarau lei ṭhawnnak a kan pek tawn. Thlarau lei thazaang kan ngah. Minung le minung kan i ton, kan i hmuh, bia kan i ruahnak thawngin thlarau thazaang kan ngah khawh tawn caah hawikomhnak hi thlarau lei kan ṭhannak ah a biapi tuk. Sihmanhsehlaw mino tampi nih nan ka ruah palh lo dingah ka duh ngaimi cu hika zawn i hawikomhnak ka ti tikah hin khi ka social ṭha ngai ti phun i a mi kip sin i hu hu ha ha ti va i nuam hau paoh he vawlei cung dihlak he kaa thei dih ti phun i um kha chim duhmi a si lo. Hika zawn i ka chim duhmi hawikomhnak cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfa kan sinak ah kan hmuhtonmi tete Pathian nih a kan dawtnak, kan i lawmhnak, cun bawmh a herh ciomi kan sinak tete aa chim aa hrawm khomi thukpi in pehtlaihnak a ngeimi hawikom i ser i i ton kha chim duhmi a si. Duh tik caan paoh i lakphak din rawl ei puai tuah kha ka chim duhmi a si hrimhrim lo. Khakha kan herh lo ka ti duhnak zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw thlarau lei ah ṭhannak a kan bawm taktak tu hi thukpi in i pehtlaihnak in i komh i kan foinak tete, kan harnak tete, bawmh kan herhnak tete khati khan bia i ruah i theihpiak i kha khiti i ton hawikomhnak kha ka chim duhmi a si deuh. Huhu haha tiah social ṭhat tuk i khuazakip ah i phah i a thukmi hawikom a thukmi pehtlaihnak ngeih tiang ngei kho in hawikom ngeih lo a foi te cu. Mi he aa kom dihmi na lo ngai lai na tein thuk piin nan i pehtlaimi hawikom na ngei lo kho. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah thlarau lei ṭhannak ding caah a biapi tukmi cu kha a thuk pin pehtlaimi hawikom ngeih i kha hna he i ton kha si. Tahchunhnak ah ka chim si ahcun kei zong hi cu bantuk hawikomhnak cu a ṭhat kha ka theih tuk cang tikah ka hawikom hna bia ka run i ruah ti kan umṭi ti ka theih tuk cang tikah a luanciami November thla thawk bak khan ka hawile bia ka ruah hna. Ka hawile pakhat cio in kha thlakhat a vikhat tonnak kan ngei hna lai. Kan zoh hna nan nan rianṭuannak ah nan ba tuk. Khrihfabu ah pastor nan ṭuannak zongah ah nan ba tuk. Kei zong ka ṭuannak ah ka ba tuk ve. Kan lungretheihnak zong tam, kan lungdongh hnik caan zong a tam. Cucaah cun thlakhat a vikhat inn changchang in kan i tong hna lai i cuticun hawikomhnak kan ngei hna lai. Zeihmanh hau lo, thah zong hau lo, zeihmanh bianuam kan i ruah ko hna lai tiah. Cuticun cu bantuk cu zei bantuk ca dah kan hman lai ti si ahcun nan rianṭuannak kan rianṭuannak cio pawl kan i chim hna lai, kan harnak, kan foinak, kan tonmi tete, Pathian dawtnak kan tehnak tete zong a si ah, Pathian thluachuah kan conak kong tete zong a si ah, cun bawmh kan herhnak kong si zongah lungthiang te bakin hawikom rual tikhin bia kan i ruah hna lai i khat le khat kan i bawm hna lai ti kha cuti bak cun ka rak ti i thil tampi ruang atu hoi ah cu hi hitihin a si i kan tuah kho lo sihmanhsehlaw hi zawtnak a dih hoi ah cun kan tuah khawh ding a si ti hi ka zumh bakmi a si. Cucu kan herh tuk. Pastor zong nih kan herh tuk. Kanmah lawng in um i Bible rel i thlacam lawng hi a rak za lo. Hawi he ṭha te a thukmi pehtlaihnak rak ser i cu mi hna kan har kan foinak lungthiang ten i chimh kha a rak biapi tuk. Cucaah cun mino hna zong nih cu bantuk hawikomh tikah hin a sawhsawh in eidin ruah le i nuamh duh le i capo ruah lawng ah si loin i biatak tein i hawikomhnak ser khawh hi a biapi taktak. Kan har kan foinak aa chim khomi hawikom i ser i i komh hi biapi taktak ti kha cucu pahnihnak ah kan tuah khawhmi a si. A pathumnak ah a biapi taktak hi hi cu a pathumnak ka chim dingmi hi cu pastor kan si zong ah mino tete kan si zong ah thlarau lei nunnak ah ṭhan na duh bak a si ahcun tuah hrimhrim dingin na tuah hrimhrim awk a si ti hi ka thinlung chungah ummi a si. Cucu zeidah si ti ahcun thlarau lei lam hmuhsaktu i chiah a herh. Thlarau lei ṭhan na duh bak si ahcun thlarau lei lam hmuhsaktu hi i chiah ve tiah sawm kan duh. I thlarau lei lam hmuhsaktu cu zei bantuk dah si? Keimah zong hi a ṭhat ka vun theih hnu ka vun fian hnu hin thonghnih kum 18 ah thlarau lei lam hmuhsaktu hi kaa thim bak. I a ṭhatnak hi tam tuk ka theih. Keimah lei in chambaunak a tam tuk nan thlarau lei lam hmuhsaktu nih zeitluk in dah ka nunnak hi a ser i mirang kan chim a train a sersiam fim a chimh. A biapi taktak thonghnih kum 18 khan a ka chiah ve i annih cu ramdangmi a si caah kan lungkhan in thlakhat a vikhat zong kan i tong kho peng lo. Asinatein online in bia kan i ruah tawn. Thlakhat a vikhat kan i ruah khawh lo hmanh ah thlakhat thla hnih ah maw ti bantuk, thlakhat le cheu hnu ah maw ti bantuk kan tonmi le kan sining hoih in online tu in muilang in biaruahnak le thlacamṭinak kan ngei. I a ṭha taktak zei pipa khi a si lo. A ṭhat cu ṭha taktak fawn. Zeidah si tiah cun keimah nih khan tahchunhnak ah ka rian nih a ka nenh tuk caan tampi cun sianginn ah subject panga paruk lamang semester pakhat a ka chim. Ca te hna ka ṭial pah, editor te hna ka ṭuan pah, a sawng hmu hna ka ṭuan pah tahchunhnak ah mah tikah rian management ka thiam ti lo. Ka khing a rit tuk, ka stress dih hnik cang. Mah hna khan ka chimh. Chawnh kan i zoh i ka chimh ṭha ten lungthiang ten a sinah thuhnawhmi ka ngei lo. A ruang cu ka zumh bakmi kha dawkaw kaa thim cu ka zumh bakmi minung. Ah ticun ka si hi hi tuah ding ka ti bantuk ah hin zeitindah manage kaa tuah khawh lai? Zei bantuk khi dah sung ka khan deuh lai, zei bantuk dah hmasa ka chiah lai ti bantuk hna kha ka hal i a vun ka chimh duhsa ten ka bia ngai i zeitin dah na feel, na feeling zeitin dah si tiah ka hal. Ah ti ka si tikah hin ti bantuk cu bantuk cun ka feeling si ka thin zong tawi deuh bantuk ti a ka ngaih piak a ka ngaih piak i a vun ka chimh i a donghnak a thla a ka cam piak ah hin cun a ṭhat ning hi i cucu a biapi taktak te hi ka ruah i fak ngai in ka chimnak zong hi ka sia herh tuk ruangah a si. Zei bantuk caan te hna zong ah khin dak kan chimh hna ti ahcun thil pahnih um i biachah kaa harh cang i keimah ten ka chat kho ti bak lo. Mah tik zongah kha thlarau lei lam hmuhsaktu i kaa chiahmi kha ka chimh. Amah nih a ka bawmh. Ka nunnak khing a rih tuk zongah ka nunnak a biakhiahnak biapi tukmi ka tuah lai ka ti zongah thla ka cam leng ah khan amah sinah khan ka chim i amah nih hin he annih pawl cu thlarau lei in tam tuk hmuhtonnak zong an ngei cang. Cun kha bantuk lei ah an relmi le an theih an hngalhmi zong minung saikhaw lei zong tam tuk an theih cang tikah kanmah ca ṭhatnak lawng bak kha an ruahmi a si ko. Kannih nih lungthiang tein kan chimmi vialte kha anmah sin bak ah a dih. Anmah tu nih khan an chiah. Khoika hmanh ah an chuahter lo. I cu bantuk thlarau lei lam hmuhsaktu i hmuh hi Laimi kan caah a har zong a har ngai kho men. A har tuk ziah ho khi dah ka ti lai tiah na ruah khawh men. Na khuaram, na Khrihfabu, khi bantuk na umnak bu chungah thlarau lei ah na zumh bakmi thlarau lei ah hi cu thlarau lei ah aa biatak hi cu a ka train khawh bak lai ka nunnak hi a ka sersiam khawh bak lai tiah na ruahmi lam a ka hmuhsak khawh bak lai tiah na ruahmi kha Form zong in pehtlai hmasa law ka duhnak ahcun ruahnak pek kan duhmi cu form zong in pehtlai law khah len kan duh ti hmasa law HBA kan pa len tampi ko cu ta kha chung zong khan i zoh hna law kha len kan duh ko i ti ti law amah nih caan an pek ning hoih in na va leng lai ṭha ten na chimh lai khah sia nangmah bak hi ka thlarau lei lam hmuhsaktu Thlarau kan ti tiah nunnak zong aa pehtlai dih cang cu mu ṭhen awk ṭha lo cu ka nunnak ka thlarau lam hmuhsaktu dingah nangmah bak hi kan thim i thlakhat a thlakhat a vikhat caan na ka pe kho hnga maw? Zeitik caan ah dah kan i ton lai ti bantuk zong zeitin dah kan tuah hnga i na lungtling hnga maw? Nangmah bak hi thlarau lei lam hmuhsaktu dingah thim kan duh ko tiah na len i a lungtlin a si bak ahcun khan ih khan na lungre theih caan zongah dangdang si zongah amah bak khan a khawng sala bantuk zong si cang ruahnak an pek thazaang an pek amah kha cu na zumh bak lai i lungthiang ten na sining na thup bak lai lo kha ti khan na chimh lai amah nih milungthur ngaingai na si hmanh ah na lungthur ning in na chimh si ahcun kha mi nu kha mi pa nih khan a lungthiang mi si lakin an sersiam khawh i cucaah cun a biapi taktak A ṭha tiah ka ruahmi cu thlakhat a vikhat i ton kha si ko. Thlakhat a vikhat hrawng nan i ton khawh ahcun cucu nan i tonnak hmual a ngei lai. Cu tikah amah he nan i tonnak thawngin Pathian nih bia chim an duhmi na hngalh khawh nakhnga thla na cam lai. Na kal hlan ah na ton hlan ah naa ṭial ko lai cu. Biahal ding na ngeihmi zong ṭha tein naa ṭial ve lai. Suinuai na duhmi zong ṭha tein naa ṭial ve lai i ṭha tein nan i tonmi caan an pek caah sullam a ngeih nakhnga nangmah lei in naa zuam ve tawn lai. Hihi pastor te zong nih kan her tuk rua te ka ruah. Biaknak lei hruaitu aho kan si zongah zeitluk thiam le degree sang kan si zongah PhD pathum le pali a ngahmi kan si zongah thlarau lei lam hmuhsaktu hi kan herh bak ko ti hi ka ruah. Caan tampi ahcun kanmah hi kan ti kan ti i kan ṭhang kan ṭhang kan ṭhang i mi cawnpiaktu kan si tikah hin mi nih lam rak hruai ve kha kan duh tawn ti lo. Kan i nautat kan ti hnga maw? Zeidik kan lung a thiang lo kan ti hnga maw? Zeidik si cu ka hngal lo. Thlarau lei lam hmuhsaktu hi hruaitu lila hna zong nih hin kan ngeih hrimhrim a hau. Pastor te hna hi hohmanh thapetu kan ngei lo. Kanmah inn kan inn i Pathian sin lawng ah kan ap. Khati lawng khan a si ve lo. Thlarau lei lam hmuhsaktu hi kan herh taktakmi a si cio ti kha a pathumnak ah chim ka duh. A palinak le donghnak ah thlarau lei hrimh ṭhannak a biapi taktak ve. Hi hrimh ṭhannak ka hi ti ko i zei kan ti hlei in ti awk ka thei lo i kum khat a vui khat hrawng zarh khat pek in chungkhar te zong in chua i Pathian he pehtlaihnak caan hmun dang te a ser hna khi kan tuah a tuahmi zong kan um pah lai nan kan tam lai lo dah Laimi ah hin kan tuah khawh ahcun a ṭha tuk hnga. I cutik chungkhar relrem lonak ruangah maw pakhat khat ruangah kan tuah khawh lo a si hmanh ah niruk ni le zarhpini ti bantuk te ni tlawm deuh zong lak in cuticun Pathian he i pehtlaihnak tuah hi kan herh taktak. Kan rianṭuannak ah kan ba he hiti bu chung le zatlang chung i kan rianṭuannak kan tehcolnak hin caan tampi chung kan ba tuk i kan khuaruahnak zong khi aa hung kho tuk lo. Cucaah hi bantuk dai tein chungkhar hna nuam tein caan va hman i Pathian he va i pehtlaih khi a ṭhahnem tuk lai ti hi ka hin kan hmuh khawhmi a si. Aa tinhmi hi a hleikhun in caan ser i thlarau thlarau nun cawm cawm khi a si ko. A hleikhun te i punghman caan kan ngeihmi leng i va ser i thlarau nun cawmnak ca khin a si ko. Hrimh ṭhannak kan ti tikah hin kan philh lo ding balte cu a hmunhma kong ah hin kan buai tuk i a hmunhma nakin a rak biapi deuhmi cu Pathian he zeitluk in dah pehtlaihnak ah caan kan ser khawh ti kha si i a hmunhma kha a biapi bik a si lo ti kha chim ka duh. I mino kan si ah upa kan si ah nubu kan si ah tikhin kan kal kan ti tikhin khual kan tlawng ti fellowship khi khi hrim ṭhan ka ti duhmi si lo a dang deuh ngai. Khi kan nih fellowship kal khi cu kan va kal i social kan tuah luklak tiva kan kal cun ti kan i lio luklak thla kan va cam luklak rawl kan ei i kan kir. Khi nih khin zeitluk in dah na thlarau lei nunnak ah an bawmh ti kha nangmah nih na hngalh bik ko lai. Keimah nih tampi chim hau ti lo tiah ka hmuh. An bawm theng lo cu. Atu kei ka chimmi hi cu Pathian he pehtlaih ruah bak ah kal kha ka chim duhmi a si. Khuazei hmun paoh ah tuah khawh a si. Nan phone te hna TV te dangdang phone te hna dangdang tel lo bak in e Pathian bak he i pehtlaih caan ser kha chim duhmi a si. A biapi in tinhmi cu kan nunnak ah hnahnawhnak a kan petu kan thazaang a dertertu thil pawl a tam tukmi hna he i hlat in Pathian he va i pehtlaih i thlarau thazaang va lak kha aa tinhmi cu a si. Cuti dai tein caan kan hmannak nih ruahnak thar zong a kan pek khawh. Cun Pathian aw ṭha deuh in ngaihnak zong a kan pek khawh. Cun Thiang Thlarau he i hmuhton le Khrih kong kan ruahnak nih cucu kan nunnak ah ṭhathnemnak tampi a kan pek i cu bantuk thil kan tuah Pathian he kan i pehtlaih tikah a dangdang rian kan ṭuannak thlarau lei ṭhanchonak a dangdang kong tuah tik zong hin lungthawhnak thathawhnak zong hi a ṭhang chin lengmang i cuticun thlarau lei ṭhan khawh a si. Cucu pawl cu ka chimmi pawl cu kan tuah cio khawhmi a si. Bible relnak kong kan chim, cun hawikomhnak kong ka chim, cun zei zei si cu thlarau lei lam lam hmuhsaktu i chiahnak an biapi taktak atu a donghnak i hrimh ṭhannak zong hi a biapi tuk ve. I hi hi a pali ning in kan tuah lai tinak si lo. Hi chungah pakhat te tal cu ruat ve hrimhrim law ti kan duh. Thlarau lei lam hmuhsaktu zong i kawl ve cang law ti khi kan duh ko. Hawikomhnak bu zong hi sullam ngeimi hawikomhnak hawikom zong hi i ser law ti hi kan duh ve cang ko. Thlarau lei ding rep ah sang bik zong an si lai lo atu kan chimmi hi. Sihmanhsehlaw kan nun thlen nun thlennak lei ah kan kalpitu thlarau lei ṭhawnnak, thlarau lei nunnak, thlarau lei damnak ah a kan ṭhanpitu an si hrimhrim ko ti hi cu zakhat a zakhat bak ka zumh. Hi bantuk thlarau lei ding rep kan i chiah khawhnak dingah a donghnak ah biapi ngaimi cu kanmah te bak in thok kha si ko. Ka chim cang kha zahan ah lamthar kan kawl ve cang lai lo maw ti kha ahohmanh nih ran kan ban in a kan hnuk in a kan tuahpi lai lo. Kanmah te bakin i thawh kha si ko. Pathian sinah tahchunhnak ah thlarau lei lam hmuhsaktu mi pakhat na duh si ahcun Pathian sin zong ah thlacam bak ve law cu bantuk na herhmi minung an pek khawh nakhnga, na herhmi hawikom an pek khawh nakhnga, na herhmi thlarau thazaang zong na tuahmi nih an pek khawh nakhnga Pathian sinah thlacam ti hi sawm kan duh. Keimah zong hi zei lei poah ah chambau tukmi ka si nain thlarau lei lam hmuh saktu ah a ka sawmtu pakhat a um ve. Cucu atu hi kum khat tluk deng a si ve cang i hmailei ah zei kan lawh lai cu ka hngal ve lo. I a ṭhatnak khi a theipar hi tam tuk vei kan hmuh ve kan i pehtlaihnak ah hin. I zei thil kan tuah paoh ah a biapimi cu a hram thok hmasa te hi si. Hi ka chimmi pali hi a hram na thok lo ahcun zeitik hmanh ah aa thok lai lo. Atu na ngaih lio ah hin tuzan cu ka thok tuah lai Bible relnak hin na ti lai i a thaizing a si ko seh na ti le na philh beh lai. Cun thlarau lam hmuhsaktu zong hi tu thla chung ah tiah ti awk a ṭhat lai lo caah atu COVID-19 a dih hrimhrim hin cun thok ve. Kan pastor te an tampi hi ta zumhtlak a kan hruaitu hna HBA, CACC, CCU kan pale an tampi hi ta. Na nunnak ah an thleng khotu, an bawm khotu an si kho ve ko dakaw. Pathian nih a hman khawh ve ko hna dakaw ti kha kei cu ka zumhnak bak a si. I lungthur ding a si lo, nangmah zong na lungthian hau. Kha minu, kha mipa lam hmuhsaktu zong a lungthiang bakmi a si ve ko lai. Pathian nih a hman ve ko lai ti hi ka zumhnak a si. I a hram na thok tikah biapimi cu ngan tuk in pipa tuk in thok i tim hlah ti cu donghnak ah ruahnak pek kan duh. A hme te na tuah khawh bakmi te khan thok ko. A hme tein thok thlacam. Cu kong ah atu ka chimmi kong ah zeitindah ka thok lai ti na hngalh lo si ahcun mi pakhat khat sin zongah bawmh hal ko. Ruahnak hal ko, thla zong cam. Keimah zong hal khawh ka si tahchunhnak ah kan pale pipi hna zong hi hal khawh an si. Na inn pawng i naa bochanmi thlarau lei ah zumhtlak tein na ruahmi zong bawmh hal khawh a si. Na pastor maw thlarau lei ah aa biatakmi na hawi pakhat khat sin zong in bawmh hal khawh a si. Cun Pathian sinah zeitik hmanh ah bawmh hal philh lo ding a si. I hawi le kom vialte hna, ramchung, ramleng, hawi le kom vialte, nu le pa cawnpiaknak aa hrawmmi vialte nan cungah pumpak in kaa lawm tuk hringhran ti kha chim ka duh. Kan cawnnak hi caan tlawmte lawng kan ngeihmi a si bantukin lungkhan in tlam a tling hrimhrim lai lo sihmanhsehlaw kan theihmi khat hnih te ah hin sullam a ngei i a tlawm bik ah a donghnak i tunai ka chimmi thlarau lei kan ṭhannak ding i kan tuah khawhmi thil Bible rel thlacam hmuhtonmi tete i ṭial Pathian he i pehtlaih le cun hawikom a thukmi pehtlaihnak hawikom hna ser i khatikhan kan tonmi te hna i ruah i ceih i Pathian sinah nun apṭinak te hna ngeih khawhnak cun thlarau lei lam hmuhsaktu i kawl ti bantuk hna cun atu a donghnak i thlarau lei chungkhar tin hrimh ṭhannak niruk ni ti bantuk zarhpini ti bantuk zong i a va tuah ti bantuk te kha kan thok khawh cio si ahcun kan caah a ṭhahnem ko lai i thlarau lei kan nunnak ah mino tampi hna nan nunnak zongah ceu zongah a ṭhahnem hrimhrim ko lai ti hi ka zumh i ka thlacamnak zong a si. Ka lawm tuk hringhran. Sile thla kan cam ta hna lai. A kan dawtu kan Pathian kan Bawipa nang nih na kan dawt tuk ruangah nihin ni hi bantuk thil kan ton lio caan zongah ruahchannak na kan pek, zumhnak na kan pek, dawtnak na kan pek i thader tuk loin na kan umter. Hi bantuk program cawnpiaknak caan ṭha hna zong kan hmuh i kan hman khawh kan i lawm tuk hringhran. Pathian Bawipa, hi bantuk kan si lio caan ah Palewa lei ah kan u kan nau hna ramchung ral thawhnak ruangah harnak tongmi tampi an um. Cu bantukin hi zawtfahnak ruangah vawleicung khuazakip ah harnak a tongmi an um ko. Pathian kan philh hlei hna lo. Na kan dawtnak damnak na kan peknak cungah kan i lawm nain annih pawl zong kan philh bal hna lo. Minung nih na khuakhannak le na thil tuahmi zong kan hngal kho lo i na tuahmi le na tuah lomi zong kan hngal kho lo i zeihmanh minung nih hin kan hngal kho lo. Nangmah kan in bochan ko. Hi lio caan ah zumhnak ruahchannak Dawtnak kan thlaunak hnga lo kan umnak hmun kip ah nang nih kan umpi thazaang kan pe ko. Tutan kan cawnpiaknak zongah kan i cawnpiakmi hi lio caan ah thlarau lei in nangmah lei ah kan ṭhan khawh nakhnga nangmah he a thukmi pehtlaihnak kan ngeih khawh nakhnga le cuticun kan Pathian thlarau lei ah kan ṭhan i cuticun kan nunnak ah hin lawmh caan ah har caan ah nangmah an hlam khomi nangmah kong an ruat khomi nangmah ah aa lawm khomi a hna ngam khomi kan si khawh nakhnga kan Pathian nang nih kan umpi cio ko. Kan mino tampi hna zong biakinn khar dih a si tikah thlarau lei ah vaivuanh chinnak ah si loin thlarau lei ṭhawnnak ah an hman khawh nakhnga kan cawnpiaknak program vialte zong hi nang nih thlua kan chuahpiak ko sawh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen.